Ҫак кунсенче Вӑрмар районӗнчи Атнашра пулӑ тытма юратакансем пуҫтарӑнчӗҫ. Унта йӑлана кӗнӗ Пулӑҫ пулӑҫа фестиваль иртрӗ. Фестивале пухӑннисем малтанах Раҫҫейӗн Украинӑри ҫар операцине хутшӑнакан салтаксемпе пӗр шухӑшлӑ пулнине палӑртрӗҫ. Хамӑрӑннисене пӑрахмастпӑр тесе Z саспалли евӗр тӑрса тухрӗҫ. Фестивале пурӗ 50 ытла пулӑҫ пуҫтарӑнчӗ. Вӗсем Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенчен, Ҫӗрпӳ, Шупашкар, Вӑрмар, Канаш, Куславкка тата Тӑвай районӗсенчен килсе ҫитнӗ. Соревнование эпир ирттерсе, паллах, Украина территорийӗнче пирӗн Раҫҫей ҫӗршывӗн спецоперацийӗ пынипе эпир хамӑр районтан ҫак спецоперацинче пирӗн салтаксем хутшӑнаҫ. Ҫавӑнпа та вӗсене пӗрле ҫавӑн пек пулса кӑтартас тесе, что эпир вӗсемпе пӗрлех Ҫавӑнпа та ҫак мероприятие ирттерме шутларӑмӑр эпир. Администрацине тав тӑвас килет ман. Вот паянхи ҫам ҫанталӑкра, йывӑр самантра, вот ҫам пек праздник ирттернӗшӗн чӑнах та юлташсемпе пӗрле ҫам пек пысӑк рыбаксемпеле, на самом деле, паян питӗ пысӑк нумай ҫын килнӗ. Ҫавӑнпа та ҫӗнтерӳ лайӑх кун пултӑр. Атнаш ялӗнче пурӑнакан Николай Иванов уява мӑнукӗсемпе килнӗ. Вӑл вӗсене хӗлле пулӑ тытас вӑрттӑнлӑхсене ӑнлантарать, хӑй мӗн пӗлнине каласа кӑтартать. Ҫулла рыбак нумай килет, хӗлле те пур. Но кунта пур самый пысӑк енне вирӗн карп, карасым, икӗ те унта сарри пур, шурри те пур, окуньсем пур, сорожка, головень. Пулӑҫсем тӗрлӗ номинацире тупӑшрӗҫ. Сӑмахран, 12 ҫулхи Алексей Петров чи пысӑк пулӑ тытакан пулчӗ. Арҫын ача мӗн пӗчӗкрен ашшӗпе пӗрле пулла ҫӳрет. Ку манӑн чун киленӗҫӗ, тет. Ӳссен эпӗ рыбак пуласшӑн. Ҫавӑн пек соревнованисенче участвовать тӑвса татах курасшӑн. Ҫавӑн пекех чӳпечӗк пулӑҫсене уйрӑм палӑртрӗҫ. Вӗсем Вӑрмарти Наталия Сергеевапа Энӗшпуҫӗнчи Тимофей Иванов пулчӗҫ. Фестивале хутшӑнакансем, курма килнисем тутлӑ пулӑ шӳрпипе тата вӗри чейпе сайланчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсемпе призерсене медальсемпе дипломсем, хаклӑ парнесем парса чысларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Вячеслав Ильин.